Bawipa nih UKF kum 2026 kum 2028 ah a kan hruaitu dingah a kan pekmi hruaitu thar Pathian sinah pekchanhnak apnak kan van nei lai i zaangfahnak tein ka van auhmi hna kha hmai ah nan ra chuak hna lai. Kan caan hman ni cu hruaitu thar thlacampiaknak kha kan neih dih hnu ah khan a dang te caan pek tim zong kha an ca har tuk caah khan hika hi innsat i peknak rian i chanhnak zong kha kan neih chih te hna lai. Kum 2026 kum 2028 ah UKF OC OB a kan tuanpiaktu ding ah kan chairman upa Paling ang te hmai ra chuak law cun vice chairman ah upa Zung Ceu a si ra kho rua lo. Kan secretary ah upa Mang Ceu ang te hmai ra chuak law cun cuan secretary ah hin Pu Le khi a si i tu kha a ruang dang ruang ruangah khua lei ah tuan tin a tlung rua a ra kho lo. Cu kan treasurer ah Pu Thung Caw hmai rak kan chuah piak law cun assistant treasurer ah khan Pu Khin Caw fanak tein kan OB pawl kha hmai rak kan chuah piak law. Cu kan mino mino lei ah khan chairman ah Philip Biak Thang, Biak Cin Sang, cu kan secretary ah Van Lian Hmung, cun cun secretary ah kan Bel Ngei Sung, treasurer ah khan Van Bawi Iang, cun assistant treasurer ah Sui Zari. Fanak tein min kan chimmi vialte hna kha hmai ah rak kan chuah piak u law thlacamnak kan neih piak hna lai. A ra khomi nan cung zong kan i lawm i tuzin ah tel a duh ngai ko nain a ruang tampi ruangah ai tel kho lomi zong kha kan upa kan chungtuan an si ve ko timi te kha philh lo ding le thlacam piak ding zong kha vun nawl chih vun chim chih ka duhmi a si. Bible ca pakhat te ka rel hmasa lai. Joshua a ngan pakhat a hme pakuanak Keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah, zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Bawipa bia a si, kan zapi ca Bawipa nih thang thluachuahnak kan pe piak ko seh. Hmailei kum hnih chung UKF rian a kan tuanpiaktu ding kan upa hna Bawipa nih Joshua sinah chim bantukin keimah nih nawl kan pek a si lo mei tiah a ti. Nihin ah Bawipa nih nawl a kan pek lo ahcun mi nih an kan thim len zongah an kan duh len zongah kanmah nih kan duh len kan thim lem zongah hin hruaitu rian timi hi tuan khawh a si lo. Cucaah cu Bawipa nih nawl a kan pek caah hi hruaitu dirhmun hi kan phak kan si timi kha a pakhatnak te ah cah kan duhmi hna a si. Cun a pahnihnak ah cu ṭhawng ngai le ralṭha ngai in hmai ah kal ko, um ko, tuan ko ti hi a si. Cucaah cu rian kan tuan tikah ralchia in, thinphang in, thlalau in si loin ṭhawng ngai le ralṭha ngai in rian kan tuan ding kha Bawipa nih a kan fialmi a si. Cucu Bawipa nih nawl a kan pekmi a si. Hmailei nih kan hruainak zongah UKF caah siseh, kan khua kan ram ca rian an tuannak ah ralṭha ngai le ṭhawng ngai in na tuan khawh nakhnga Bawipa nih lam i hruai ko hna seh. Cun a pathumnak le donghnak chim ka duhmi cu khuazeika na kalnak hmanh ah phundang kan chim cu khuazeika na kalnak hmanh lawng si lo zei bantuk rian kan tuan hmanh ah Bawipa cu nan sinah ka um ko ti hi a si. Bawipa nih an umpi hna lai, Bawipa nih lam a hruai hna lai, Bawipa nih thluachuah an pek hna lai. Hi bia hi kum hnih chung nan riantuannak ah nan nun lamhruaitu si khawhnak ding caah relpiak le thazaang pek kan duhmi hna a si. Thla kan cam hna lai. Cia in ti le fa a kan dawtu kan Bawipa le kan Pathian, kan khua le kan ram, kan miphun, kan sinak, kan dirhmun cu nangmah na kan theih. Nangmah umpi lamhruainak thawngin kan khua, kan chuahnak, kan semnak, kan ṭhannak, kan cian khua in Malaysia hna, India hna Bawipa na kan phakter i cu lawng hmanh si lo Bawipa Pathian hika a ram thumnak US ram ah hin Bawipa nang nih rak kan hruai na kan phakter. Hi bantukin Bawipa vawlei cungah a rum bik, a fim bik, a ṭhawng bik tiah ruahmi US ram chung zongah kan i ciah in telefa hna um kho ding in khuasa kho ding in thluachuah a kan petu nangmah na si caah hmasa binmi thangṭha si ko seh. Bawipa Pathian hika hmun kan hung phak tikah hin state dangdang in um cio ko hmanh usih law ni na cia in telefa hna zeitindah hmunkhat in kan i fun khawh lai, zeitindah hmunkhat in kan khua le kan ram caah rian kan ṭuanṭi khawh lai i hika US ram i a ummi cia in fale vialte zong nih ngaihchiatnak kan tawn caan ah, lunglawmhnak kan tawn caan ah, kan chiat ning kan ṭhat ni ah zeitindah nun kan i hrawm khawh lai timi ruahchannak he a lian ciami kum thong ni le kum hra ah UKF cu kan u le kan pa le hna hmang in dirh a ra si i nihin ni ah cu kum 16 tiang Bawipa na kan hruai cang, kan kal cang. Hi chungah hin UKF cawlcanghnak Bawipa a voi 11nak tiang Bawipa i ton khawhnak caan ṭha zong nangmah na kan zangfah. Cu lawng si lo Bawipa, atu a ra laimi kum hnih chung a kan hruaitu dingah hika kan upa thar hna zong Bawipa a lianciami caan chungte ah Bawipa thimnak kan pek hna, kan tuah hna. Bawipa na biathian a kan cawnpiakmi cu nanmah nih nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna tiah na ti bantukin Bawipa kan Pathian nih hin ah UKF hruaitu ding ah kan thimmi hna kan OB zong siseh, kan mino hna zong siseh, Bawipa nangmah nih hi kanmah hna hmangin Bawipa na thimmi hna an si i anmah zong nih cu lungput te cu Bawipa an nei ve, an cohlan ve i ni nih kanmah nih tuan kan duh ruangah, lar kan duh ruangah si lo, Bawipa nih kan miphun, kan khua, kan ram hna hmang in an kan thimmi a si tiah an cohlan khawhnak ding ca zong thla kan campiak hna. Cu bantuk in thim kan si tikah hin Bawipa a hmunmi the tlai ding, the tampi, the ṭha tampi kan khua le kan ram caah, kan miphun caah, UKF chungtel caah tlai ding le tuan ding ah Bawipa nangmah na thimmi hna an si. Bawipa hi hnun pinglei kum hnih chung rian an tuannak ah hin minung an si bantukin Bawipa an harnak tampi um ko lai, an tlamtling an chambaunak zong tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw na biathiang Joshua sin na chim bantukin keimah nih nawl kan pek hna, ralṭha ngai le ṭhawng ngai um ko, kal ko u, keimah nih kan umpi hna lai, keimah nih kan hruai hna lai tiah na biakam a um bantuk tein he na fanu na fapa le vialte hna hi Bawipa UKF ca rian an tuan tikah Bawipa nih a kan umpi, Bawipa nih lam a kan hruai, Bawipa nih thlua a kan chuah timi ruahchan bu te le nida UKF chungtel dawtnak le siaherhnak le Bawipa cia in khua le ram zong dawtnak le siaherhnak te he a kan ṭhihruai khotu kan hruaitu hna kan u le kan pa le an si khawhnak ding caah nangmah le lam ṭha hna thluachuah kan pe piak ko hna. Bawipa kan nih vialte zong nih an hnu an hmai in thla kan campiak hna i kan dirkamh hna i thazaang kan pek hna i an kan hruainak vialte zong lunglawm te, lungsau te, nawlngaih tein a zul dawi khomi kan si khawh nakhnga ding caah le hi UKF hi hi nakin Bawipa a lian nak hmailei ah tam deuh chinchin in, kau deuh chinchin Bawipa kan kalpi khawh nakhnga nangmah lam ṭha kan hruai ko sawh. Nihin ni kan thim tharmi, na hmaika le kan hmaika a dirmi kan hruaitu vialte an nunnak le an riantuannak, an fim an thiamnak, an i pumpeknak zeizong vialte hi nangmah sungparnak caah si ko seh, kan UKF damnak le ṭhanchonak caah si ko seh tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh min thla kan campiaknak kan Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuahnak pe ko. Kan zapi te kuben piak in lawmhpinak kan langhter hmasa hna lai. Atu ah hin dir ko chang ten. Tu ah hin in chat mi peknak kha si lai i kan chairman kha a um lo caah nizan ah khan a sau saram vialte kha a pek tak cang. Atu hi kan secretary kha, secretary a thar la hlun kha zangfah tein document pawl kha ti sau saram pawl kha van i peknak, van channak si lai, cohlannak si lai. Kan i lawm tuk. Cun treasurer, treasurer kha zangfahnak tein van channak si tang lai. Treasurer, kan treasurer ra ko ma. An i lawm tuk kha, a chungah tangka tampi um men rua te ti. Cun mino kha Mino kan chairman tu hi cu anmah le mah si, amah le mah khei chan hau. Kan secretary kha nangfahnak tein secretary secretary rian ei chanhnak kan secretary zong a hlun si ve te. Okay, kan i lawm tuk. Cun treasurer kan ngun keng kha. Ah, kut lawng ne tlai tu phaisa a tel ro lo te. Ka kan i lawm tuk Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh nan thu kho cang. Tu caan ah cun UKF kan chairman, kan president ti ko si mu, president thar nih a siaherhmi te biachimnak biatawi te chimnak caan kan van pe ta la Jesuh min sawm hna usih.